Alors, l'exercice 3, donc soit la matrice A d'ordre n à coefficient dans C. Pour toute n supérieure ou égale à 2, on a la matrice A. À nos diagonales, les A, mais les baqines, ce sont B. Bien. Avec la question 1, montrer que A moins B est une valeur propre de A. Quel est son ordre de multiplicité? En déduire le spectre de A, c'est-à-dire l'ensemble des valeurs propres. Bien. Donc, soit A la matrice, en deux diagonales les A, les autres est égal à B. À coefficient dans C. Bien. La question 1 montrer que A moins B est une valeur propre de A. C'est-à-dire quoi? Lambda est une valeur propre, c'est-à-dire qu'il existe un vecteur non nul qui vérifie que A fois X est égal à lambda fois X, c'est-à-dire A fois X moins lambda X est égal à 0. C'est-à-dire qu'il vérifie ce système. Bien. Alors là, on a la matrice A, le vecteur ديالنا X هو le vecteur X1 jusqu'à Xn, valeur propre ديالنا هي دي A moins B, on a le vecteur ديالنا X est égal à 0. Et عوضنا A fois X1, B fois X2 jusqu'à B fois Xn. هو هذا الأولاني هذا. هنايا moins هي moins A fois X1 moins B fois X2 A fois X1. الأولانية moins A fois X1 moins B fois X1. كنضرب في هذا الكوفيسيون الأولاني. Donc الثانية عندنا B fois X1 A fois X2 B fois X3 jusqu'à B fois Xn moins A moins B fois X2 اللي هي moins A fois X2 plus B fois X2 etc. Bien. لاحظتوا هنايا غتمشي لينا A X1 غتمشي لينا مع هاد A هادي. شكون اللي غيعوض لينا هنايا X1 تعوض لنا BX1 يعني BX1 BX2 BX3 jusqu'à BXn. Bien. نفس القضية بالنسبة للثانية غتمشي لينا moins AX2 غتمشي لنا مع AX2 غتولي عندنا BX1 هي plus BX2 plus BX3 jusqu'à BXn. Bien. يعني هادو سيستيم كامل غيعطينا هادو سيستيم B fois X1 plus B fois X2 fois jusqu'à B fois Xn. إلا عملنا B غيعطينا B fois le vecteur X1 jusqu'à Xn qui est égal à 0. وحنا عندنا هاد الفيكتور خاصو يكون نون نول يعني ديفيرون دو 0 يعني شي حاجة فوا ديفيرون دو 0 كيعطينا 0 يعني بزز منها خاص بها هادي فورسيمون خاصها تكون كتساوي لنا 0 يعني هادو السيستيم هذا باش يساوي لنا 0 هادو السيستيم هذا يساوي لنا 0 يعني خاص تكون بي كتساوي لنا 0 ستادير غيكون عندنا هنا لا ماتريس دياغونال فيه لي ا هنايا و لي زوطخ ايتيغالا 0. بيان. الوغ في هاد الحالة هادي شنو هو الفالور بروبر هو ا وإلا عندنا لا ماتريس دياغونال لي فالور بروبر عنده واحد الفالور بروبر هو لا ماتريس هو ا دو ملتيبليسيتي ان. بيان. الوغ l'ensemble des valeurs propres هو a moins b وعندنا b تيغال 0 alors est égal à a. اشنا هو لا ملتيبليسيتي ديالو هو n. pourquoi عندنا البولينوم كاركتيرستيك ديال اون ماتريس دياغونال هو اكزاكتومون x moins a n. n هي لوردر ديال لا ماتريس. bien c'est-à-dire la multiplicité ديال a هي n و لا فالور بروبر اللي كاينه الوحيده هي a. مزيان. قال لك troisième question à quelle condition pour que a inversible c'est-à-dire باللي الديتيرمينون ديال a خاص يكون ديفيرون دو 0. شنو هو الكونديسيون اللي غادي يخلي لنا a انفيرسيبل؟ وحنا عندنا لا ماتريس a هو لا ماتريس دياغونال وحنا عرفنا باللي لا ماتريس دياغونال باش يكون انفيرسيبل خاص يكونوا لي كوافيسيون ديال الدياغونال تاعو كلهم ديفيرون دو 0 وحنا عندنا a يعني a خاصها تكون ديفيرون دو 0. دونك الكونديسيون هو خاص تكون a ديفيرون دو 0. pourquoi parce que a est une matrice diagonale. donc نتمنى تكون استفدتوا معايا et merci pour votre attention.